Sebagai barang pasar lagi YouTube beribu dan kepo senjakat raya. Asik. Nah, kali ini aku mau share ke kalian produk baru yang aku punya. Aku dikirimin produk baru dari Ideal Life, yaitu 2-in-1 Vacuum and Blow Cleaner. Nah, kelebihan daripada produk ini yang aku suka adalah dia bisa menggapai sudut-sudut yang susah digapai oleh sapu biasa maupun pakai vacuum cleaner lain kebanyakannya. Nah, aku kasih lihat produknya kayak mana ya. Tada! Produknya seperti ini, dia kecil tapi jangan lihat bodinya. Walaupun kecil gini tenaganya hingga 600 watt. Jadi sedotannya bukan sedotan ala-ala gitu kan ya. Tapi dia kenceng banget, jadi cukup menyedot debu-debu maupun kotoran yang ada di sudut-sudut gitu. Nah, untuk membersihkan sudut-sudutnya, kalian bisa pakai alat bantuan seperti ini. Nah, ini ada aksesorisnya, udah include. Ini misalnya kalian mau langsung bersihkan bagian sudut, kalian bisa langsung pasang aja dari aksesorisnya ke bagian vacuum cleanernya gitu. Terus kemudian tinggal di onin. Nah, kalian bisa gapai sudut-sudut kecil. Misalnya kurang panjang. Nah, kalian bisa pakai yang lebih panjang. Misalnya nih kayak gini nih. Nih, ada aksesorisnya untuk menggapai bagian panjang gitu. Nah, ini misalnya mau bersihin mobil, ini bisa banget. Atau enggak karpet-karpet di mobil, ini cocok banget karena corongnya lumayan panjang dan lumayan pipih. Jadi dia gampang untuk masuk ke bagian sudut-sudut gitu. Kemudian kalau kalian mau bersihin perabotan rumah lainnya ataupun mau bersihkan rumah yang wadahnya lebih besar gitu kan, kalian bisa pakai aksesoris yang kayak gini nih. Nah, ini wadahnya lebih besar sehingga jangkauannya cukup luas. Jadi nggak perlu repot pakai yang untuk sudut tadi. Jadi disesuaikan dengan kebutuhan kalian. Kalau kalian mau bersihin bagian sudut, bisa pakai aksesoris yang lebih pipih untuk menggapai bagian sudut-sudut. Kalau kalian mau bersihkan yang lebih besar, misalnya lantai atau karpet atau tempat tidur atau sofa, kalian bisa pakai yang kayak gini gitu. Jadi kembali lagi sesuai kebutuhan kalian, dan ini disertai oleh aksesoris yang cukup beragam. Jadi kalian bisa pilih dan bisa mempermudah kita membersihkan rumah. 2-in-1 pembersih, penyedot, dan peniup ini terdiri dari HEPA filter dan sistem yang gampang banget buat dicuci. Dan ingat, ini cuman untuk debu kering, bukan buat debu basah ya geng. Plus penampung debunya transparan, jadi kita bisa lihat kalau misalnya udah penuh, kita bisa langsung bersihin. Aksesorisnya udah banyak banget termasuk, jadi kalian gak perlu beli lagi secara terpisah. Cocok banget untuk membersihkan rumah dan mobil, plus wattnya sampai 600 watt. So guys, kalau kalian pengen banget produk kayak aku, kalian langsung beli aja di www.ideallife-online.com. Ataupun kalau kalian mau kepo-kepoin dulu, bisa langsung cek Instagramnya @ideallifeonline. So guys, gitu dulu video dari Alfa. Kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa klik like dan komen di bawah. Nanti aku akan balas dan di-subscribe channel ini dan di-share ke semua sosial media kalian. So, sampai ketemu di video berikutnya. Dadah! Mwah!